Konsistente. Pa duna honor na bèrdat, ta e ta e mihó parlamentario aktualmente. Te a bin ku e strategia pa para ko. Te a papia papiamentu den IPKO i eksigí rèspèt pa nos idioma. Te a traha lei pa para matrimonio mesun sekso. Te a entregá lei pa para abusu kontra penshonadonan, artíkulo 30. Te a pone sèn den presupuesto pa tradusí nos leinan na papiamentu. Te a pone 100.000 florin den presupuesto pa parlamentarionan kuminsá traha lei. Te a bin ku e moshon pa duna parlamentarionan mas kolaboradó. Te a bin ku e moshon pa investigá e poder hudisial di trias polítika. Te a eksigí den IPKO pa 70 aña statüt, Reino mester atendé tur défisit i lei kolonial na binti 25. Te a bin ku dokumentonan di Kontrolaria General fo'i Parlatino pa drecha i alsa nivel di nos Parlamento di Kòrsou. Tur dies punto ta novum, promé bia pa pais Kòrsou. Gobernando fo'i oposishon ku un asiento so, el a kibra tur rèkòrt i kuminsá ku e transformashon orgániko. P'esei mi ta hasi yamada na penshonadonan, dosentenan, studiantenan, kobradónan di ònderstan, agrikultornan, kriadónan di bestia i peska. Abo ku ta buska trabou, abo ku ta hür òf wardando kas di LKP, yunan di tera ku ta buskando tereno pa traha kas, sosionan di kooperativa, tur hende ku kualke tipo di desabilidat i henter pueblo di Kòrsou, vota pa Trabou pa Kòrsou pa nos ban hasi e kosnan básiko pa abo pueblo. Bon enseñansa di kalidat ku igualdat, bida sosial elevá, ònderstan 1100, kuminda i remedi pagabel, trabounan desente i kas pa famia. 21 di mart, duna bo voto balor. Vota e lista maró, e lista di kalidat, lista number ocho. Trabou pa Kòrsou. Bo sirbidó Rennox Calmes, gobernante orgániko. Un palabra, un karakter. Konsistente. Trabou pa Kòrsou, trabou pa Kòrsou, den tur skina, den tur bario, bo ta skucha e gritunan, gobernantenan orgániko. Ta nos ta trabou pa Kòrsou. Nos ta diferente, no ta fuma di un kos di sobrante. Semper konsistente, ta nos ta trabou pa Kòrsou. Gobernantenan orgániko, ta nos ta trabou pa Kòrsou. Un felis, un felis, un felis atardi, un felis atardi. Manera bo a kustumá ku e programa di Trabou pa Kòrsou klap'é awe tardi na bo Radio Delta shownan. E ta simpel, e ta simpel, nos ta yegando n'e dianan pa vota. Nos tur a mira kaba kon ta tin debate, ta tin hende ku a bin, hende ku no a bin, ku motibu sin motibu shownan, pero tin un realidat nos dilanti djabièrnè awor. Esaki ta nifiká ku ta momento pa nos bai reflehá, ta momento pa nos bai reflekshoná, ta momento pa nos bai den nos paden un ratu i konsultá ku Ser Supremo pa ken nos tin ku ban vota djabièrnè awor. Esaki ta masha importante pasobra den e dianan aki sigur pueblo ta wòrdu bashá ku awaseru di propaganda, awaseru di promoshon, awaseru di promesa. Pero mi ta kere ku nos mester wak ken di bèrdat ta pará pa kumpli ku e funshon. Nos a mira asina tantu manipulashon tuma lugá, asina tantu engaño. Nos no ta referí na gobièrnu so. Nos ta referí dor di polítikonan. Ma no esun den gobièrnu so, esunnan pafó tambe. Dado momento nos tin ku yega na e bèrdat. Nos tin ku yega na e bèrdat si. E bèrdat kaminda pueblo mester por mira ken ta ken, kua ta kua. Ke men di votamentu por ta un kos emoshonal, e por tuma lugá riba emoshon. Pero hopi bia vota riba emoshon tin konsekuensia. Hopi bia vota djis pa vota tin konsekuensha. Ta p'esei bo sirbidor, lider politiko di Trabou pa Kòrsou ta bisa bo, Shonnan, laga nos ban pensa trankil, laga nos ban analisá, laga nos ban reflekshoná di un manera masha trankil pa nos ban vota. Anto votamentu tin di aber ku futuro, shonnan. Ken ta bai dirigí bo pais? Nos tin un elekshon basá riba e parti parlamentario. Nos no ta vota pa minister, nos ta vota pa parlamento. Nos tur sa ku parlamento mester drecha su nivel. Nos tur sa tambe ku hopi bia politikonan ta primiti hopi kos, no ora di kumpli no ta kumpli. Dado momento mi ta kere awor si. Awor si ta e momento ku nos mester bai wak ken ta e politikonan pasobra ta 21 no. Ta 21 parlamentario nos por tin. Kua ta e 21 nan ku nos ta bisa ta bai forma nos parlamento? Kua ta e 21 nan ku nos ta bai laga sinta den parlamento ku tin e konosementu, madures, Sa kon separá kosnan personal, pero ku ora bo sinti den ta pa pueblo, ku tin e kurashi, ku tin e balentia, ku a buta dos pia riba tera i tuma desishonnan pa pais Kòrsou. Kada un den nan área, e minister den gobièrnu, e parlamentario den parlamentu. Eseinan ta loke nos mester wak, shonnan. E kompetensha ke la bira di riba social media, potret, video ke eseinan, esei no ta e bèrdat shonnan. Dikon e no ta e bèrdat? Pasobra simplemente kada minister por paga tres kamarógrafo, hende pa karga tas, shòfer, bodyguard. Anto e ta laga bo mustra hopi kos, no? Pero e parlamentario si no tin kama, ni un kamera. No papia mes di sobra kosnan ke no tin. Ke men di laga nos wak e trabou shonan. Pasobra si tur ora bai bo ta biba riba media sosial ta ki ora bo ta tranto? Laga nos ta sinsero si nos pueblo no ta un pueblo bobo. Ta un pueblo na su tinu, ta un pueblo ku a evaluá kuater aña pasa. Anto ami si ta bis'e. Kada époka ku su kos, kada temporada ku su kos. Paso ami ke mira kua gobièrnu por a goberná pone fiesta ku parti sèn pa tur hende den pandemia. Ami no a mira ni un gobièrnu na mundu hasié. Mi ke ta hopi abrí riba esaki. Anto mi ke wak tambe un otro un konstelashon di gobièrnu goberná despues di pandemia. Pasobra despues pandemia ta flor tin no shonnan. Ta partimen di flor ta tin rond mundu. Ke men di awor ku kosnan ta normalisando, mi ke wak kon e siguiente gobièrnu ta bai goberná, no pa kuater aña, pero pa tuma desishonnan pa kumbiní nos pais sigur pa e próksimo binti añanan. Den debate, tur hende a papia di enseñansa. Den debate, tur hende a papia di agrikultura, kria bestia i peska. Den debate, tur hende a papia di ekonomia. Anto ta dikon ora di vota pro den parlamento e no ta bai asina? Ta dikon gobièrnu no ta guia asina? Ta dikon gobièrnu ta ku e turismo so? Tur gobièrnu, no? Esnan promé tambe. Nos no t'ei pa bati e gobierno actual. Nos no t'ei pa mustra dede riba e gobierno actual. Nos t'ei pa mustra bo con consistente gobiernonan di turno no a inverti den agricultura, cria bes y pesca. Con consistente gobiernonan di turno no a inverti den enseñansa. Con consistente gobierno di turno no a inverti den otro pilarnan economico. Ni ora ku nos haña nos den problema ku frontera ku tur e sobrakonan. Pero awe, tur hende ta para bisa bo ku nan ke bai hasi eseinan. Anto e ta putra mi mes, e ta buta mi mes komo suidadano, no komo parlamentario, sino. komo suidadano, pasobra ta aki mi tambe ta biba. Bo ta puntra bo mes, pero bon, ta ta awo e lus a sende, ta awo ta e momento, pasobra semper e momento ta tei. Anto einan mi ta bisa bo ku Trabou pa Kòrsou a pusha Trabou pa Kòrsou sigur a keda konsistente. Nos no ta bin ku plan pa kada kuater aña. Paso hende no ta muri nase despues kuater aña. No ta nase muri despues di kuater aña. Nos a bin ku un plan konsistente fo'i na inisio di e partido. Bo por a mira e desishonnan den parlamento di nos tambe ta dirigí riba e plan aki te kaminda ku nos por, paso ku un asiento nos a hasi hopi. Evaluá pa bo mes dje 21 parlamentarionan kuantu di bèrdat a movilisá. Mi ta bisa bo ku niun no a movilisá. Pero puntra pa bo mes kon nos parlamento a funshoná. Paso si un kos no ta bayendo manera mester ta, no ta gobièrnu su falta. Ta parlamento su falta, pasobra den parlamento bo tin koalishon i oposishon. Anto ta parlamento mester siña atendé e presupuesto, anto no copy paste di e presupuesto di tur aña tur aña menko. Esei ta e realidat, shownan. Anto awor ku un tiki sèn a drenta, a skohe pa fiesta en bes di hasi invershon duradero kuné, hasi invershon konsistente, en bes di krese otro pilá ekonómiko. Ke men ta un komportashon kaminda ku hende ta haña algu, bo sa manera bo a gana un number, So di suerte bo a gana un number despues e pandemia ku a flor a bin tòg. Pa drenta awor-aki turismo a krese pa nos tur sa ki ta e faktornan ku a buta ku turismo krese aki banda. Faktornan di geopolitika na otro partinan di mundu. El a krese aki banda. Hey, mi a gana un number aki, mi a un pida sèn. En bes di nos ban invertí, krese e pilá ekonómiko nobo un òf dos, nos ta skohe pa Parti sèn. Pasó ta den porta di elekshon. E rappernan merikano ta bisa bo make it rain. Nan ta keda tira sèn den lair asina aki. Tantu sèn ta keda kai abou den clubnan asina aki, si. Nan ta bisa bo make it rain homber. Komo den lair asina aki sèn ta keda kore. Anto esei ta hasi mi doló. Ta hasi mi doló pasobra bèrdat pueblo ta den nesesidat. Anto ya, si nan naba un chinchin bo ta tum'é. Pero e chinchin no ta duradero, e no ta konsistente, ta pa un ratu. Kuma ora bo gana e number, en bes di bo bisa, masha dia nos mester un kushina na derecha endo rèk un pida kamber e muchanan a bira grandi, bo a disidí ku no, awor ta bai fiesta. Anto e ta kaba den tres kuater anochi. Anto ta bo realidad atrobe siguiente fin di luna. Shownan, loke trabou Kòrsou ta bisando bo ta pa a yega momento pa awor si nos kohe pa lidernan ku di bèrdat tin vishon. Lidernan ku di bèrdat ta trankil, no ta kai den gara di populismo, nan kabes no ta shusha ora nan ta den e funshon, nan ta keda trankil, ta keda humilde, ku kontakto ku pueblo, ta keda nan mes, no ta kana den shelu pero ta kana na tera seka tur hende, anto tuma desishon. Anto tene na kuenta no, ke lidernan ku nos mester pa tuma desishon, Hopi bia no ta esnan ku ta hasi hopi bochincha. Hopi bia nan ta traha den silensio. Nan ta laga trabou paga. No ta no ta hendenan ku tin mester atenshon. No ta hendenan ku tin mester di si nan man loke nan man drechi hasi nan man robes mester sa. Anto sigur no ta hendenan ku ta kana humia hende. Shonnan. Trabou pa Kòrsou di un manera konsistente a bini ku su lista di kalidat. Nos a bisa bo ku nos ta ban hasi e kosnan básiko pa abo pueblo, abo hende para riba bo pia independientemente. Pa bo no keda ku e mentalidat di ki gobièrnu por hasi pa mi, pero pa bo por yega na e mentalidat di awor ami ta bai hasi pa mi pueblo. Anto pa nos yega einan, Gobièrnu tin ku atendé e kosnan básiko promé. Un bon enseñansa di kalidat ku igualdat. Bida sosial elevá. Di ònderstan pa bida sosial elevá. Kuminda ku remedi pagabel shonnan, pasobra por. Anto trabounan desente ku no ta keda paga minimumloon so, ku kas pa famia. T'esei t'e kosnan básiko shonnan. Naturalmente e preis di koriente tambe ku nos a mustra bo diferente bia kon nos si por bah'é shonnan. Anto ora nos ta bisando bo ku mester bin ku e departamento pa e penshonado, e pa e departamento pa hendenan ku desabilidat, anto e departamento di famia. Shonnan, na e radio emisora aki nos a bisa bo henter nos plan simannan tras di otro. Kebei no ta awe bo ta skuch'é. Esunnan ku no a skuch'é por bai riba página di Facebook e ta haña nos plan kaminda di un manera nèchi nos a but'é ku den dos minüt bo ta komprondé shonnan. E página di Facebook di Trabou pa Kòrsou. Anto bo ta komprondé ku ta únikamente esunnan ku tin un plan konsistente tin un vishon pa saka nos for di e situashon. Únikamente esunnan ku tin un plan konsistente tin un vishon pa saka nos for di e situashon. Pasobra esun ku kada kuater aña ta bin primintí bo esaki, esaya tin un otro un plan, tambe ko ku esun ku ta primintí bo ku e si sa e mihó manera pa e kasa ku bo. Pero despues ku tur kos tuma lugá e kasamentu no ta yega. Anto Trabou pa Kòrsou a traha den oposishon. Nos a koperá ku gobièrnu tambe ora ku nan ta tin mester i nos, pasobra ta nos deber di hasié pa pueblo. I no a apliká e maneho di mal ehèmpel. Trabou pa Kòrsou no a apliká maneho di mal ehèmpel ku nos ta vota kontra un kos djis pasobra nos ta den oposishon. Pasobra na final ta den e pueblo aki nos ta biba. Trabou pa Kòrsou si a sostené apesar ku ora Trabou pa Kòrsou ta tin su kosnan hopi bia a trapa, pero mi tin ku bisa si pa nos a logra e dies puntonan ku sigur nos a logra den parlamento ta pasobra nos a but'é di tal forma ku nan por bisa no. Anto pa nos ban skucha esei un ratu, mi ta bisa nos tékniko pa nos ban laga pueblo skucha un bia mas ku un asiento so den oposishon Trabou pa Kòrsou un sinta yora, pero nos a traha. Pa duna honor na bèrdat, ta e ta mihó parlamentario aktualmente. Te a bin ku e strategia pa para ku te a papia papiamentu den IPKO i eksigí rèspèt pa nos idioma. Te a traha lei pa para matrimonio mesun sekso. Te a entregá lei pa para abuso kontra penshonadonan, artíkulo 30. Te a pone sèn den presupuesto pa tradusí nos leinan na papiamentu. Te a pone shen mil florin den presupuesto pa parlamentarionan kuminsá traha lei. Te a bin ku e moshon pa duna parlamentarionan mas kolaboradó. Te a bin ku e moshon pa investigá e poder hudisial di trias polítika. Te a eksigí den IPKO pa 70 aña statüt, Reino mester atendé tur défisit i lei kolonial na binti 25. Te a bin ku dokumentonan di Kontrolaria General fo'i Parlatino pa drecha i alsa nivel di nos Parlamento di Kòrsou. Tur dies punto ta novum, promé bia pa pais Kòrsou. Gobernando fo'i oposishon ku un asiento so, el a kibra tur rèkòrt i kuminsá ku e transformashon orgániko. Esei ta su yamada na penshonadonan, dosentenan, studiantenan, kobradónan di ònderstan, agrikultornan, kriadónan di bestia i peska. Abo ku ta buska trabou, abo ku ta hür òf wardando kas di FKP, yunan di tera ku ta buskando tereno pa traha kas, sosionan di kooperativa, tur hende ku kualke tipo di desabilidat i henter pueblo di Kòrsou, vota pa Trabou pa Kòrsou pa nos ban hasi e kosnan básiko pa abo pueblo. Bon enseñansa di kalidat ku igualdat, bida sosial elevá, ònderstan milun shen, kuminda i remedi pagabel, trabounan desente i kas pa famia. 21 di mart, duna bo voto balor. Vota e lista maró, e lista di kalidat, lista number ocho. Trabou pa Kòrsou. Bo sirbidó Rennox Calmes, gobernante orgániko. Un palabra, un karakter. Konsistente. Manera bo a skuch'el, un palabra, un karakter konsistente. Nos a bin ta traha pa pueblo. Trabou pa Kòrsou, shonan. Trabou pa Kòrsou ta un partido ku no a bini pa djis un par di aña. Nos a bini pa keda bai konsistentemente. Enton ta p'esei nos a bin ta traha. riba nos relevonan tambe por sierto. Mi por bisa bosan sigur ku Trabou pa Kòrsou tin e lista di kalidat, e lista di kalidat ku hendenan kapas pa goberná. Anto ora nos ta papia di hendenan kapas pa goberná, bo tin ku komprondé ku pa kada sekshon nos tin nos hendenan. Anto t'esei ta e lista ku nos tin. Na number dos nos tin señor Abigail Malia Bulein ku sigur riba e parti sosial a sali dilanti diferente bia, anto a trese kon e por aportá i yuda gobièrnu òf kuestioná ora gobièrnu no ta kumpliendo ku e parti sosial i haña oido tambe por sierto di parti gobièrnu. Na di tres lugá nos tin Jonathan Saymor ku ta e hóben di inteligensia artifisial, e hóben di teknologia pero mas tambe e hóben ku a sali splika kon ta krea trabou aki na Kòrsou. E úniko, por sierto, ku a splik'é kuantu manera tin pa krea trabou aki na Kòrsou, apesar ku tur hende ta papia di ekonomia, apesar ku tur hende ke subi edat di penshon, kaminda tur hende sa bon bon ku ta trabou nos tin ku krea pa e pais por drai. Na di kuater lugá nos tin señor Errol Gulu, ku ta un guru den e parti di finansas públiko, finansas di pais. Ma ora bo a tende di un otro, na trabou pa Kòrsou tin un aki ku ta hasi estrago. Ta bo sosten nos tin mester komunidat di Kòrsou. Na number sinku nos tin señora Ardit Murienne Martha. Kas, kas pa hende, shonnan. E señora di fundashon E Hende. Señora tin dies ai ta bringando pa bosan kas. Mi ta kere wor si ta momento. Ta ora. E momento a yega, shonnan. Na number seis nos tin señor Daveny Hortensia, ku ta otro hoben profeshonal den e parti di teknologia, telekomunikashon, eksperensia vasto lokal pero tambe internashonal. Na number shete nos tin señor Eric Curial. Eric Curial ta eks sindikalista luchadó. Pero awor aki e ta luchadó den e parti di kooperativa den bou di agrikultornan, kriadónan di bestia i peskashónan. Anto p'esei e ta riba e lista pasobra ku su konosementu sigur nos ta bai amplia e parti aki den industria pa hasi e parti pa medio di kooperativa. Nos tin señora Vanessa, nos tin Vanessa Pieters van Eyck. Ku ta un hóben prometedor, tiki tiki ku gana pa siña e ke yuda su pais. El a subi lista pa di dos bia. El a studia su parti di fiscal rechten, anto e riba su mes e ta komersiante tambe. Anto ta hendenan asina aki tin riba e lista di trabou pa Kòrsou. Pa bo san komprondé ku trabou pa Kòrsou no ta hasi wega. Trabou pa Kòrsou tin e lista di kalidat. Na number nuebe nos tin señor Durley Constancia, ku ta un hóben ku no ta deskonosí pa bo san, ku ta ampliamente ku tin konosementu riba e parti di polítika, tin konosementu vasto. Bai koba den boul bin bek riba polítika, geopolitika, ta lucha pa hustisia sosial, pero tambe pa e parti di Libertad di prensa, shona. Anto pa ser'é bunita te na nos top dies nos tin señor Norman Roy. Señor Norman Roy ta un profesional, ex empleado publico cu a caba e su estudio na nivelnan hopi alto riba e parti di medio ambiente, crio di bestia, naturalesa. Anto pa bo komprondé ku dis yegá ni nanan, nos tin hendenan kapas riba e lista. Nan mi sigui tòg un tiki na number diesun, nos tin señor Royer, Lindomar Royer, ku ta un kontratista. Kontratista, un persona komersiante riba su mes, duna hopi yu di Kòrsou trabou, esei e ke yu di Kòrsou, shonnan. Anto pa bo mira ku e lista di trabou pa Kòrsou ta kargá. Ku hendenan ku konosementu, hendenan ku ya kaba na diferente okashon a buta dos pia riba tera. Diferente okashon nan a para pa algu, nan a sali defendé nos yunan di tera riba nan mes, nan a tuma proposishonnan pa move, nan no a bisa no mi ta warda ora mi subi e lista i ora mi ta bai hasi algu. Ta pasobra nan tabata profilando kaba, pasobra nan tabata saliendo dilanti yudando nos pais kaba tur dia di nobo, nan a bisa tende. Mi tin ku bai den e parti mas altu di pais ku ta parlamento pa pusha un tiki mas pasobra e parlamento ku nos tin aki ta swak swak. Ta p'esei Trabou pa Kòrsou ta bisa bo i ta pidi bo, djabièrnè awor, bai depositá bo voto na lista number ocho, e lista maron, Trabou pa Kòrsou. Ora bo drenta urna, ku bo bai ku bo habri bo papel bo dilanti, bo tin ku wak den huki rèks te abou dje papel. Den huki rèks te abou dje papel bo ta mira skibí grandi grandi Trabou pa Kòrsou, TPK. Malu malu bo ta mira mi kara mahos tambe ku lo bo mira ah no te na mes. No pinta riba e kara shonnan pasobra si no e ta bira deskualifiká yena den e rònchi na un di e nòmbernan di Trabou pa Kòrsou. Basha bo bala, to di e forma ei bo por garantisá ku Trabou pa Kòrsou den Parlamento bo voto tin balor. Trabou pa Kòrsou den Parlamento bo voto tin balor. Nos ta bisa bo, bolbe duna bo voto balor. Bo a mir'é tòg. Bo a sintié. A kasi bo por a holé. Trabou pa Kòrsou den Parlamento. Un Parlamento sin Trabou pa Kòrsou, ken lo ta bo watchdog pueblo? Un Parlamento sin Trabou pa Kòrsou, ken lo pusha pa kosnan den Parlamento sigui kana pa nos mehorá? Bosan por skucha kuantu kos nos hasi den Parlamento den oposishon. Esei ta nifiká ku no ta interesá nos ku ta den koalishon òf oposishon. Nos ta hasi e trabou. Anto hendenan asina trabou pais Kòrsou tin mester. Naturalmente biaki nos ta bai pa drenta gobièrnu. Nos ta abrí pa sinta ku tur hende ku ta ban kumpli ku e kosnan básiko pa pais Kòrsou. Pero, pueblo, wak kuantu di nan ta tin dos, tres, kuater, sinku, nuebe asiento. Anto kuantu kos nan a hasi huntu? Kuantu kos nan a hasi huntu den parlamento? Tin un grupito a sinta wara gobierno so hasi un par di ko? Kla. Anto nan ta bisa bo nan no ta rubber stamp. Ami ta nan ta rubber stamp. Anto tin un grupito ku gewoon a sinta un a hasi dos tres pida ko, pero tin ku ta mas grandi nan no hasi nada. Ni sikiera ley nan no a entrega. Ni proposicion di ley, nada shon. To trabou pa Kòrsou a traha ley. Nos a bin ku moshonnan ku a pasa wall to wall. Nos a traha riba interes general pa yuda parlamento den su totalidat. Nos a bin ku leynan pa yuda henter pueblo di Kòrsou. Anto si tin un ley ku nos ke keda pa nos bai kaba shonnan, t'e ley di para matrimonio kontra kontra matrimonio di mesun sekso shonnan. T'e ley pa para matrimonio di mesun sekso ta un dje kosnan fundamental. Si nos laga e kos ei para manera e ta, shonnan, nos no por sigui papia mas di norma i balor. Nos no por sigui papia mas di forma hende na derechonan, pasobra esei yama kibra identidat, esei yama kibra patriotismo, esei yama kibra kultura, esei yama kibra nos kustumbernan, esei yama kibra nos tradishonnan. Anto un pueblo sin tradishon, sin kultura, sin identidat, sin patriotismo, shonnan, ta un pueblo pèrdí, ta un pueblo ku ta kla pa entregá, ke men dentro di poko ta nifiká ku lo no tin yu Kòrsou mas aki riba. Pasobra nos mes a bati bai, pasobra nos no ta mira e balor den nos pais. Nos no tin balor propio, nos no tin amor propio mas, shonnan. Awe bo pon aròl di lag'é pasa bai, pero mañan djoske bo ta yora malai. P'esei trabou pa Kòrsou, e lei di matrimonio mesun sekso, nos tin ku finalis'é. Nos a haña rason kaba dor di ekspertonan, nos a haña rason, mi tin ku bisa, ora ku nan a purba boikoteá e lei. Ta pende na bo ta bai vota. Bo tin mag. Democraticamente bo tin mag. Pero no bin yora mañan cu Dios ke. Paso si no bo ta bira un parti dje pueblo cu unico cos cu a keda na bo disposicion ta haci, ta yama tur atardi den talk show ando reclama. Awor ki bo ta na tempo, bo tin gobernantenan organico cu ta scucha bo pueblo. Ku ta sali dilanti ku bo preokupashonnan, ku ta para firme den parlamento pa bo na Kòrsou, na Parlatino i na Hulanda. Nos no a kometé blunder na Parlatino. Pasa bergwensa. Nos no a kometé blunder na Hulanda. Pone boso na bergwensa. Nos ta eksigí rèspèt pa nos idioma Papiamentu. Nos ta eksigí ku na 70 aña statüt tin ku atendé e problemanan awor si den aña 2025. Nos ta basha koho abou. Tres kos grandi ku Trabou pa Kòrsou a hasi efekto no na Kòrsou so, pero den Reino shonal. Kuantu parlamentario tin ku tin dos pia riba tera? Shonnan, tur kos bon tin un kuminsamentu, anto tur kos bon tin un final tambe. Pero nos ta invitá bosnan. Nos ta invitá pueblo di Kòrsou kompleto, pasobra nos a mira ya kaba tin a kuminsá spanta pasobra nan a mira ki nos tin, nan a kuminsá kambia fecha. Ta awe nochi nan mester tin ko, pero nan a kambia fecha den pita ora aki pa mañan pasobra nan ta spantá. Paso mañan anochi na Rotondo Palu Blanku shonan. Na e sede orgániko kaminda e kònteinernan ta butá ku TPK grandi riba dje, shete ora anochi nos ta bai hiba e diskurso nashonal shonan. E diskurso nashonal en kadena ku diferente radionan i plataformanan sosial riba media sosial. Mi ta ripitié, diferente radionan i tambe diferente plataformanan di media sosial e diskurso nashonal di lider gobernante orgániko. Shetor en punto nos ta kuminsá. Bin na sede, bin ku bo stul, shonan. Òf bin ku bo koi para riba pasobra nos ta bai bisa bo e pakete di medidanan ku gobièrnu tin pa bo despues di elekshon ku nan ke papia di dje. Pero tambe e solushonnan ku Trabou pa Kòrsou tin pa evitá eseinan. Anto bin pa bo skucha dikon serka nos bo voto tin balor, dikon djabièrnè meinta trempan bo tin ku vota pa Trabou pa Kòrsou, paso ocho ora meinta nos ta bai basha e bala orgániko pa bo. Shonnan Pawe tabata tur kos di parti Trabou pa Kòrsou, e gobernantenan orgániko, konsistente, Konstruyendo i transformando Kòrsou bot'é riba pia. Te kosnan básiko nos ke hasi pa bo pueblo, duna bo voto balor. Pa duna honor na bèrdat, ta e ta mihó parlamentario aktualmente, te a bin ku e strategia pa para ku te a papia papiamentu den IPKO i eksigí rèspèt pa nos idioma, te a traha lei pa para matrimonio mesun sekso, te a entregá lei pa para abuso kontra penshonadonan, artíkulo 30, te a pone sèn den presupuesto.